Hello guys, jotono lamsokani channel o, hwnkhe ang tabuk komola bagna thangwi tongo, norok nai tongdi choya karwi chini komola bagano, hwnkhe tabuk thangwi tongo ang. Mo khe chini moso, moso bari mo. Nok thanai o aphuru video o je nukmani tabuk khe paina se nai tongkha. Ang vlog khaina khaina hwnwi khaijakya. Moso tabuk khe thaise paidi paidi wng tongkha. Oro goyam tongo. Khe tabuk komola bagan thangwi tongo, chini komola bagan rok nuk manai tabuk. Komola bagan thangwi tongo. Oi, komola bagan, komola bagan. Iko komola nong nukma khana naisidi. Komola bwthai bwswk kwbangma. Buphang doya tongo chini komola. Hwnkha hwnkhe omo khe aswk thaya, iko buphang. Omo khe kom bes. Mo hwnkhe taklai market thaikha yang dukhlai tong suo iko. Hwnkhe already phaisa phai chwng komola tola o. O komola buphang. Bo chini moso bari o jaga o. Moso mang. Hwnkhe tabuk komola khagana kisa. Tabuk chana je chwng tabuk mwkhwi sramwi. He da? Hindi. No kok saya se nwng. Raijago bo kana saya bo video o. Wa ma komola kalaijak iko. Tai kalai khasamo. Duita kalai thangkha. Muni ja kalai khasi du semya. Tong nani la. Hai pheno chini rok komola buini hai chikon chikon jat ya mo kotor kotor jat no. Buini rok nukma hwnkha hwnkhe chikon chikon. Chini mo khe kotor jat mane desi ya ta. Buini rok hinkhe desi mang. Chikon chikon jat, chini rok khe kotor jat, soi soi komola bagani komola haino. Chai bo aram nango pura kwtwi wngwi tongo. Tabuk khagana kwchak kwchak sai, kumun kumun sai. Guys, bo kana muchungo hwndri ni sini yango. Yama tongna ri yang joni khe bo. Tai chikon chikon thamo. Mo khe tei toro. Ha? Khalai sinai hinkhe. Tamo sitra sitra hina nai mereng mereng. Khalai sinai hinkhe. Khalai khe bo khali. Koto khalai kina. Mo astu story ya, mo motamoti torra. Mo semana thai mo kotorma kotorma ta. Mo toru. Zoom rok khai phung tai di. Khai tongla. Bisini. To gana o thang phunuk gana. Oro kaisa. Oro kaisa iko. Khake khake pai gurna jemon temon heda. Iko nai tongdi. Ekdom komla janta. Khangdi, abla khangchina. Oh, krai. Matamo pekjak rok se. Kosok si krai o. Komo komo semo khao kwthwng abla khainai bla. Ei, abono khangchina ta, o tisa kolmo bla. Do, tamo lori ba se. Khak bene. O komola bagan hai khak bene wasung tong nang kana. Bahai bo. Ang nuya khule thangphuru khamo nuya hinkhe. Yang ang tam chagi sini. Oh. Khana yo sak kisa. Khana yo sak bo. Sago, sago. Ama thu, tamna oro aswk le wabar khabo. Wngkha. Khajan khagdi. Munggas thung. Tamna aswk khanjur ta i. Tinta wngkha tei bwswk bo. Mo hwnkhe kunui sa. Sogwi thang twi ko. Mwnam da. Khana siri bwswk kwchak. Doja khe phunukdi. Golo kwchak. Ang khaim chako. Guys, hingke sengkina khaiba khe ko. Daya kani kwlaijak ta. Tisi khagna. Khagli ang kha. Ini na khajak jase. Guys, hingke seng tao komla khaiba khe ko. Kaitham. Aswk mung se koni bagwi mane Thaisa chai naigra ta khagwi. Abono moso bai thaska swprakna tabuk. Hingke chwng tabuk khogwi chalai sinai. Motamoti chikon khamo haklaini ba. Nokni khe kisa haino do. Mane kharijago ta. Buini doni kisa chana muchungo. Buino nukha hinkhe pora. Mane kheno chana muchungo mane nijini doni hinkhe chana tamno hingo kisa. Mane abo jotono saimano jani nogo tongkha hinkhe. Abo norok kisa wansuk comment khai sadi. Aswk guri. Kisa mas guri rok phano ta. Te nwng aswk nang. Kwtwi bwla kha. Mukhungni do. Kotor. Tongmani ta. Munsuya kun bagwi matro thaisa khakio ang. Tei sumuya hwnkhe munsing kisa kasa khago ang. Munsing khakio kisa ta. Thogo. Sobai. Musu kwthang thaisa khakio lai nangya. Musu kwthang. Mango. Oh. Musu guri yokya mo packet ni. Packet ni yokya. Tamni khe yoksa. Suljang khe thang ta. Kotor ma kha. Mango. Aram nang hai sao. Sao chanai comment khai sari. Char phainai khai tubui. Bas hai khe ma phone sin thango. Mukhi solom salam khe sua. Mukhi solom salam khe sua. Ni. Chikon samo. Dang khura korma do. Ang chikon chana muchung de tamni chikon khe chaya rw nangya hima tong. Chikon rok khe tamo chana muchung ya komla rok korma rok wngna nang khe chana muchung. Moto korma ta. Tei khe chikon sa rok khe se chana muchung. Chikon sa rok khe tamni sai phini tong di. Jesa manwi phano mwkhwi jinis je kono jinis chajaknai dish ta. Chikon sa rok wngkha khe chamnani pura kisi chamani waisik naini muchung hai si. Norok bo da bai wng sada kom khai. Ang chana muchung hai si abo hai rok hwnkhe ma khan thokjago. Mane thokjago ya. Chainani muchungo ta. Ang khai rok ta. Twi ma kha. Bak di. Ma sini khla khla di bak ta. Bak khai di wai sino. Dui na no. Hari ko. Kotorma mole thajak. Kotorma kaisa lep sani na. Mo bazar ni simi toro. Bazar o phalmani jiboni sino komla. Nok ni bwrwi chikon chikon ni ba motor. Pura jamra hai tongmo. Jamra hai, jamra hai. Ote sara nang sa nga. A bong jori kwrai mani singkhe. Aswk mung soi kap kisa khijir khijir wng kha, twi khe twi mano twi kha. Kisa khijir khijir wng kha ta. Norok bo ma khe chana muchung hwnkhe nogo kaidi komla thaya wngya thayu thayu. Basio. Boni basio busu kwrwi abo jaga kaham khe thaita. Komla pai kaidi. Sinmo khe chwng bazaro chaino. Mane bazar chamani ta. Hwnkhe haino twi jora rogo achaio. Mo bwchwlwi wngkha ta. Hwnkhe aboni sekai rwma se. Nwng thangla? Obo tongma bai sino. Ta khe masa ma tongkha ta kok. Bwswk tongkha tamni. Hayung jai motam tong khe. Bo kisa chajakya no ang vlog khaima rok. Mana khaio bo ano mar khano. Hwnkhe norokno naitongma bagwi belai belai khe hambai ma rwo. Norok haikhe ano support khai tongdi. Komla no thaisa thainwi cha nango. Karon tang himana kwbang sa hwnkhe akai thokya bini thangmano aboni bagwi. Hwnkhe norok baksa baksa khe bagwi tongwi mandi khna. Nijini buphang tongtwrwi se hini. Thaisa na khagwi cha dri. Tei thaisa khe hakra si dri hini. Abo abo. Ang hoite wansukdi. Sakha hwnkhe thaijrong cha nango, tamo bagwi sai man, thokrai parai wngo. Mane chai aram nango, tamo bagwi sakha hwnkhe, kwbang sakha hwnkhe. Nwng chawi nai, tei bwrwi tamo sanai bo, tamo haching thang chinai, mane okhlai chama hai rok thango tako, chai meng thango. Nang, ulo hwnkhe tai komla nasikna se muchung glak nwng, abo hai thanai. Amo bagwi thaijrong chama chao, aswk kwbang chai glak. Hwnkhe norok nai tongdi tini video, mane sindo tam tam tong norok phunukgwi, tam tam kaijak rok, aborok norok phunukgwi ang nai tongdi chaya kwrwi. Tabuk ang norokno phunuknai, nai tongdi. Guys, hwnkhe chwng tabuk dibor mui songna bagwi sejana bwlai se ma khagra nwng. Norokno gori phunukgwi sindo tam tam tong. Tabuk sejana khagana kisa, sejana bwlai. Ani cameraman bo tabuk iko mo. Bo tabuk ani cameraman wngnai kho. Hwnkhe tabuk hwnkhe sejana bwlai akorok khakbai nai. Hwnkhe tini diboni barima bai swprak sinai mono. Yok parai thaske. Hwnkhe tabuk khe sini moso bari thangwi tongo, norok sini moso bari nukmano. Actually ang waisa vlog khaijak sini moso chwrai chwrai phuru. Aphuru ni norok nai manano. Tola link rwna ang nainai di norok jara jara nukya khoro hwnkhe. Sini bari. Ko sini moso. Bura chwrai tongkha. Bojongni da no. Tamo. Or kisari ko hajin. Moso, moso. Bura se khai tongo sini moso. Mayo, wngkha bwswk buphang korok korok wngkha. Agi chwrai phuru ni moso. Aphuru ang vlog khaijak tongo, nainai di norok. Khe tabuk khe moso bari phai sokya. O moso agi chwrai phuru ang vlog khaijak tongo, nainai di twi luma rok. O moso bari ni ang tolai ring ri wano. Lingo hawi nainai di. O mayo, ani khajo se kwchai ri. Sobai, oro khukni sobai rok tongo kaijak. Nono phunukgo ang. Khaklu rok. O tini khagwi chakha buphungo masa ma haima tong. Tini khagwi charima khwnai da. Soi phunukgo tabuk. Go sobai. Mo khukni sobai hino mono. Khagwi chajak bwla tini phungo. Aboni bagwi o moso thaijak hai kho. Moso, moso. Maran ma hasing tongkha kisa. Balokjak bwla. Yang sobai rok mang. Yang koi ekta tongo. Nukgano. Iko mo khe sini bari gana gana no khaklu rok kaijak tongma ba khaklu thaijak oro thaijak hwnkhe ayang bo tongo. O yango bera gana o thaijak bo kaisa. Moso khagwi tongo. Kung rutuk khang no moso no. Ano lagi di phu. Moso kung o la hai khangmano. Yang sobai mang ko. Sobai. Khaklu phunukgo nongno. Yak koi ekta thaijak tongo. Ko mo khe moso, agwi moso ni joga kosoi. Kosoi moso, moso ni sejagwi tu. 150 rok moni se 150 kolok kolok. 150 kra mo rai thaga. Ko oro sing khaklu tongo. Oro bo tinta rok hwnkhe. Oro kaisa, oro kaisa, oro kaisa. Yang o line o chaite tong khaklu kra. Tabuksa. Mumasing bo tongo iko, mumasing khaya ko. Thaina jora ya khula. O jaga o kuwai rok bo kaijak tongo iko. Mo khe kuwai. Oro banda kwbangma naisidi buphang torwi tongkha. Mono a bai khe ma chakha hwnkhe bereng bwtwi rogo, phantok rogo, 150 rogo rwi. Banda mangsa mo iko. Buphuru sini. Ang bo saisi maya bwle. Banda naisidi. Hamwi tongkha oro. Sobai. O, sobai rok tamo rok khe. Kakha, kakha. Khajar kakha. Sobai ko. Sobai ai mo huni sobai da. Thoi kora mangkho. Dekho, dekho. O, iko la. Oro go tongo be serok bo khaklo. Korom ba ha, nokhi sing tokha hele. Sab degi seng rok thangwi hai tongwi. Sobai mang sei kuyang bo. Ko. Apa ba? Hingke tabuk muphrai bwthai rok buphai no. Muphrai bo tongo ko. Habai muphrai khe kom si. Bwthai. Hingke norok sen moso bai rok nukmang khna ko. Oro moso prai pharjak khna taklaini. Wngko 200 kg hai rok phaljak khna, mane kg 300, 250, 200 abo hai khe 200 kg khe 250 kg hai rok ma phalkha na. Mane aswk khe hamkha bwthai jora o norokno ang vlog khainai phunukna hwnmani phunukmanliya. Aboni bagwi tabuk hwnkhe bora raise bwthai kisa komwi tongkha. Hwnkhe oro sini ayang bo tongo, ayang komla puila video nukmankha norok. Ang komla khama jaga o, ah jaga o moso tongo. Ah jaga khe aswk phunukliya ang norokno guriui. Hwnkhe guys, tini bagwi video amsukno, hwnkhe next video nukmanai norok ani video no. Bahai rok wngjak comment khai sadi. Hwnkhe tei video no like kaisa khaidi, chajak tongkhe plus share bo khai rwdi. Aswkno tini bagwi video.